Na buk top six ka cuk looi ke nyan dït cɔl Lady Kong, lanu nyan kënë ajäl min international yic. Ku bɛ̈n dhuk bɛ̈n kït waak kuan thoŋ Muɔnyjäŋ, ku waak thoŋ Muɔnyjäŋ ka ŋiɛc ke aa ril yic, ke laŋ të ril kek yic thïn, ke kënë aya yök lɔn adä Lady Kol acï të dït tëde pɛɛi acï teem, ku acï fan ke bärdu fan cï piŋ thoŋ English ku jɔl a thoŋ Arab acï kek yiëk caar, ku ë ruɔ̈n kënë ku bïk piŋ thoŋ Muɔnyjäŋ. Loi like ku jɔl a share tën video ku buk tën mɛnh kuc dɛ̈t, ku jɔl bɛ̈n buk kë cï Lady Kol acï looi ë ruɔ̈n kënë, buk bɛ̈n tïŋ ë kän ŋö en cï nyuɔ̈th ɣok fan thoŋ Muɔnyjäŋ. Të bï ɣok buk waak Lady Kol buk ke caath, ku en waak töŋ cï looi ë ruɔ̈n kënë, ku waak kënë aya tïŋ kek waak kuc riɛl apɛi. Ee lueel yïn ca nhiaar manh gok rial, ku du nhom kɔŋ määr ɛn ëbɛ̈n. Ka waak kënë ë waak cï nhiaar ëbɛ̈n ëbɛ̈n piny nhom. Yani, acï jur nhiaar, ku acï Muɔnyjäŋ nhiaar, ku acï kawajat kɔ̈k cï nhiaar. Acï ke ŋic eŋu cï nyan kën kiit, lakin ihsas en tɔ̈ waak yic ee yiëk wathulu tën raan lɔn adä nyan kënë en a fanan. Ka Lady Kola acie kiit waak thoŋ Muɔnyjäŋ, lakin ruɔ̈n kënë acï dhiɛl them bï waak thoŋ Muɔnyjäŋ bï ke looi. Ku na cï töŋ cït kën cï lëk yïn la Lady Kola, bɛ̈n lɔ tueŋ ke luɔi, ku bɛ̈n them yic dɛ̈t, bɛ̈n dɛ̈t, bɛ̈n piɛɛr thïn taan ë ruɔ̈n kën, ku acï kë mec apɛi, wïc ku bïn looi yom 14/2, bï a yen ben yïn dɛ̈t, ben yïn piɛɛr thïn, ke kën nhiɛɛr. Acïn dɛ̈t wïc ku tïn yïn, like, ku share tën video, ku buk tën mɛnh kuc dɛ̈t cï ka kua yök alɔŋ social media. Raan en ka tɔ̈ kok ya köl ë Lady Kola fi top six.